ХӀербикӀули саби МахӀячкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи апрельла 29 талат бархӀи саби. Даргала мезличил передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. ДАГ КӀарахъала ХӀямзат ЦӀадасала уличилси музыкала-драмала театрлизиб «Хала бегӀтала наслу» бикӀуси спектакль чебаахъибсири. Ил пьесала автор сай табасарантала писатель Шапи Казиев. Спектакль чебаэс вякьунсири Дагъиста бекӀ Рамазан ГӀябдулатиповра. Заллизи цалабикибтачи дугьаизурли илини буриб, халкь культура ва культурала гӀядатуни агарли хӀербиэс хӀебирниличила. ГӀергъиси замана республикализиб халаси хӀянчи бирули саби культурала гӀядатуни гьаладяхӀ дашахъниличи или. Шагьуртазир ва районтазир Россияла халкьанала культурала гӀядатунала центрти ибхьули сари. МахӀячкъалализирти Гьалмагъдешла юрт ва поэзияла театрра сабухъчерли дузули сари. Амма илди ца иткьяйда дузули дирар, эгер халкь культураличи битӀхӀекӀалли. ГӀур Рамазан ГӀябдулатиповли бурибсири, Шапи Казиев пагьмучевси литераторцунра ахӀи, Дагъистайзибти машгьурти адамтала сархибдешунала хӀялумцӀлара ва сунени илдигъунти адамтачила чумал жуз делкӀунси адамра сай или. Илала дурабадра Шапи Казиевли сунела ахӀерси ванзала хӀурмат ахъбурцниличи дяхӀчиаибти белкӀани дарибси писательра сай ил. 1992-ибил дусличивад «Кавказла тӀама» бикӀуси журналла редакторли узули, илини халаси хӀянчи барибси саби миллатуни-ургарти бархбасуни уржахънила шайчиб. Илала дурабадра Шапи Казиев халкьани-ургарти гӀилмула конгрессунала бутӀакьянчира, илди дурадуркӀнила сиптакарчира сайри. Ишаб бурес гӀягӀнибиркур, спектакль кабирхьухӀели, жигарла бутӀакьяндеш дарибти сари «Откровение» бикӀуси Москвала драматический театрла артист МяхӀяммад-ГӀяриф Сурхатиловлира. Баягъи ил спектакль чебиэс КӀарахъала театрлизи вякьунсири Дагъиста правительствола председательла цаибти заместительти Анатолий Карибов, Рамазан ГӀялиев ва Дагъиста культурала министр Зарема Бутаевара. Апрельла 28-личиб Дагъиста парламентла президиумли иш базлизиб бурчуси 61-эсил сессияла бархӀи кабилзахънила ва иличир хӀердирути масъулти белгидарибтири. Заседание узахъусири Халкьла Собраниела председательла цаибил заместитель Юрий Левицкийли. Заседаниела замана сессияличир хӀердарес гьаладирхьути масъулти чедетаахъили дяркъурли, сессия апрельла 26-личиб бучес хӀукму барибсири. Гьалар-гьаларти баянти хӀясибли, сессияличир Дагъиста законтази цацадехӀти дарсдешунира кадерхахъурли, илди делчӀи кьабулдарес хӀукму барили саби. Правительствола сягӀятла замана сессияличиб Дагъиста экономикала ва мер-муса гьаладяхӀ диркахънила министр Раюдин Юсуповла докладличи лехӀбизурли, илизиб гьанбушибси хӀянчи агарти халкьла лугӀи белгибирнила ва республикала бюджетлизи страхованиела налогла кьадар кабилзахънила масъалара пикрибарибсири. Апрельла 28-личиб Дагъиста правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидовли МахӀячкъала шагьарла бекӀ Муса Мусаевличил барх шагьарла Расул ХӀямзатовла уличилси кьакьализир дурадуркӀути ремонтла хӀянчи сен-сен детурхулил хӀербарибсири. Ил кьакьачи сагабирес бехӀбихьибсири арбякьунси дусла ноябрь базличиб, сенкӀун хӀерели замана абзурли ил кьакьализир дахъал машинти цаладиркули, цаличи ца чейгнила анцӀбукьунира дархли кадиркухӀели. Илди сабабтачирли шофёртас ва кьакьа байбирхъути адамтасра, жамигӀятла транспортлисра дахъал далагардешуни алкӀутири. ИшбархӀилис ремонтла хӀянчи детурхули сари шагьарла ЗАГС-ла юртла мякьларад «Детский мир» бикӀуси вачарла центрличи бикайчи кьакьализир. Ил мерличиб халаси хӀянчи барили саби гьанналауб. Адамти ита-иша башути мераначир удатурли сари кьадуби, шагьарла транспорт тӀашиути меранира. Иличибли имканбакӀили саби машинтала гьуни ца камсилра акьубухъахъес. Илала дурарад ил кьакьализирти дахъхӀи диубти дерубти галгубира кадяхъили, адамти башути гьундури цакьадар гъярцӀдарили, машинтала гьуни вягӀбарили саби. Гъамси заманализир дерубли кадяхъибти галгубала мерличир сагати галгубира удатурли дирар. ГӀябдусамад ХӀямидовли кьакьализир дурадуркӀути абзурли лерилра хӀянчи ункъли диъниличи сунела кьабулдеш багьахъур ва шагьар бархӀиличи-бархӀи жагабикӀули саби ва къулайси агиличи биркули саби илира бурибсири. Ишди бурхӀназиб нушала республикализир мицӀираг думгнила кампания ахирличи биркули саби. ИшбархӀилис лерти баянти хӀясибли, республикала хозяйствобазир даркьибти мукьрала кьадар 2 миллион 500 азирличи абиркули саби. Гьар 100 жагъаличи халдарибхӀели даркьибти мукьри 95 векӀла хӀисабдирули сари. Илди биалли, арбякьунси дусличил цугдуцибхӀели, 2 процентличир имцӀали хӀисабдирули сари. Бурес гӀягӀнибиркур, арбякьунси дусла итогуни хӀясибли, нушала улкализирти лерилра журала хозяйствобазир лерти мазала масла ва гӀежа-къяйла лугӀи 22 миллион 500 азирличи адикниличила. Россияла субъектуни-ургаб мазала масла лугӀи имцӀали саби нушала республикализиб. ЛугӀурбачил буралли, илди 2 миллион 184 азирличи адикили сари. ИшбархӀилис мазала мас думгни имцӀали хӀисаббирули саби Гумбетабла, Лавашала, Ахтила ва Тарумовкала районтала мицӀираг адилкьути хозяйствобазиб. Гьачамлис биалли, даркьибти мукьрала таманти баянти агара. Даркьибти мукьри дубкӀнила анцӀбукьуни камдирахънилизиб халаси кьадри лебси саби илдас хӀядурдарибти дугенила, дихӀути меранала ва хозяйствобазиб бузахъес специалистуни тӀалаббирнилара. Гьанна биалли, хозяйствобазирти мицӀирагла лугӀи камхӀебиахъес, илди харжаначил гӀердуцес субсидияби декӀардирнила черкадти документунира хӀядурдирули сари. Ил мурадлис ишдуслизир федеральный ва республикала бюджетуназирад 287 миллион къуруш арцара декӀардарибтири. Арбякьунси жумягӀлизиб Россияла Центральный банкла векӀ Эльвира Набиуллинани 2018-ибил дуслизир 202 000 къурушла кьиматличилти арц дураэс хӀядурдеш бирниличила багьахъурсири. Иличил бархбасахъи, Дагъиста векӀ Рамазан ГӀябдулатиповли сагали дурайути 2000 къурушла кьиматла арцла суратлизи Россияла жявхӀелила шагьар Дербент кабяхъахъес маслигӀятбарибсири. Сунела яргалис Грозный шагьарла векӀ Муслим Хучиевли Россияла бусурмантала динна вегӀлара халасигъуна мерли сабси шагьарлизибси ГӀяхӀмад-ХӀяжи Кьадировла уличилси мижитла сурат кабяхъахъесра маслигӀятбарибсири 200 къурушла кьиматличилси кагъар арцлизи. Илгъуна сипта заманаличиб дебали балбикибси ва шагьуртала даража ахъбурцни даимбирнилис хӀяжатсилизи халбирули сай Северный Кавказла масъултазив узуси Россияла министрла заместитель, Дербент шагьар 2000 дус виънила далдуцуми дурадуркӀуси оргкомитетла секретарь Одес БайсултӀановли. Дербент — ил дахъал даршдуслихъунала историяла музей саби. Илала тамашалати мерани халкьани-ургабси кьадрила дирнилизи халварили, Нарын-Къала биалли, дунъяла культурала памятникунала лугӀилизи каберхахъурсира саби. Грозный шагьарлизибра ихтияр леб Россияла кагъар арцлизиб сунела сурат каберхахъес, сенкӀун нушала улка вавалибирхънила ва чеахъбикахънила лишан саблин ил шагьар нушани лебтанилра чебиухӀели. Россияла Президент Владимир Путинна указ хӀясибли, Дербент шагьар 2000 дус биънила шадлихъуни 2018-ибил дусличи бикайчи даимдирути сари. Грозный шагьар 200 дус биънила шадлихъунира 2018-ибил дуслизир дурадуркӀути сари. Ил багьандан сагали дураибти арцлизир Дербентла ва Грозныйла суратуни кадахъни дебали халаси анцӀбукьлизи халбарес гӀягӀнибиркур или бурибсири БайсултӀановли. Гьанна нушала ва дурала улкназирти багьахънибачи лехӀдизирая. Арбякьунси дусла октябрь базличиб Россияла ва Казахста президентуни Владимир Путинни ва Нурсултан Назарбаевли Каспи урхьула северла шайчибси бутӀа урхьула давлуми пайдаладирнила мурадлис кӀелра улкала ургаб буртӀнила хӀякьлизибси документ къулбасбарибсири. Ил документла чебкадси законна проект Россияла Пачалихъла Думализи гьалабихьибсири ва гьалаб къулбасбарибсири протоколлизи Россияла ва Казахста ургаб Каспи урхьула дазу кабилзахънила шайчир дарсдешлуми диахъес чебаахъибсири. Илгъуна документ къулбасбирухӀели, Россияла пачалихъла векӀли итхӀели бурибсири, Каспи урхьула северла шайчибси бутӀализиб дазу кабилзахънила хӀякьлизибси вягӀдали урхьула лутӀилизир углеводородла мягӀдунти гьаргдарес халати компаниябас имканбикӀахъу или, чула бузери бехӀбихьахъес. Ил хӀясибли Центральная викӀуси мягӀдунтала мераначир тӀалабдарибти урхьула давлуми кӀелра улкаличил царугли дутӀес чебаахъилира саби. ИшбархӀи Россияла Президент Владимир Путин Россияла машинти дурайантала Союзла отчетла выбортала собраниеличи гъайухъун. Иличиб Владимир Путинни гьалабихьибси бекӀсигъуна масъала сабри дунъяличиб акӀубси финансунала шайчибси ибкьси манзиллизиб машинти дурайуси кьялила аги сегъуна даражаличиб сабил ибси. Илала дуравадра, собраниеличиб гъайбухъун Россияла машинти дурайутала Союзла председатель Сергей Чемезов, илала заместитель Владимир Гутенев, илкьяйдали собраниеличи бакӀибти делегатунира гӀяхӀлира. Собраниелизир бутӀакьяндеш дирули сари машинти дурайутала Союзла 68 регионна вакилтани, законти кьабулдирути федеральный финансунала органтала вакилтани ва баркьудила адамтанира, промышленностьла халатигъунти корпорацияла руководительтанира. Собраниелизир бутӀакьяндеш дарахъес жибарили саби Казахста, Белоруссияла, Арменияла, Францияла, Италияла, Германияла, Австрияла, Швейцарияла, Аргентинала ва Китайла делегациябира. ДАГ Россияла Президент Владимир Путинни правительствола председатель Дмитрий Медведевличил бузерила чебкадси гьунибаъла дураберкӀибсири. Дмитрий Медведевли улкала бекӀлизи правительстволи барибси мягӀничебсигъуна хӀянчила отчетличила, ишбархӀи парламентлизи гъайухъи бурниличила багьахъур. ГӀур Дмитрий Медведевли декӀарли буриб, сунени ишбархӀи бируси отчетлизиб Пачалихъла Думализиб депутатунази арбякьунси дуслизир правительстволи барибси хӀянчила чебкад багьахъес, челябкьла плантачила ва экономикализир къаршидиркути цацадехӀти къияндешуначила багьахъес пикри лебниличила. ИшбархӀи Францияла дурала къуллукъунала министр Жак-Марк Эйро Москвализи лявкьуси сай. Владимир Путинничил ва Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавровличил ихтилатуни дурадеркӀес багьандан. Илдигъунти ихтилатунала замана Сириялизир, Ливиялизир ва Украинализир, илкьяйдали Нагорный Карабахлизир кадиркути дявила анцӀбукьунала масъултира хӀердарили дирар илдани. Илдала дурарад халкьани-ургарти Россияла ва Францияла ургар бархбаслумала черкадти масъултачилара ихтилатуни детурхар. Украиналичила гъайикӀалли, кӀелра улкала дурала къуллукъунала министртани Нормандияла авлахълизи кадурхути улкнала дурала къуллукъунала министртала гӀергъисигъуна гьунибаъниличиб илабси агилис кьимат бедили бирар. Эйрони сунела вачавархибдеш балахъу Украинала востокла шайчир гьаннара даимдиубти дургъбала чебкад, или багьахъур Францияла дурала къуллукъунала министерствола хасси вакилли. ИшбархӀи НАТО-лизиб, Европала Союзлизи кадурхути улкназиб ихтияр агарли чула улкализи бакӀибти адамтала чебкадси масъала ирзниличил бархбас бузахъниличила багьахъурли саби. Ил альянсла цӀакьани гьачамлис Эгейский урхьу дубла хурадарили сари. Средиземный урхьула дуба карчӀализиб биалли, «Жигарчерти цӀакьани» бикӀуси хӀяракатла вакилти мерлабиубли саби. Илди ила мерлабарибти саби урхьуличиб урехи хӀебиахъес багьандан ва илгъуна балбуц июль базличиб дурабуркӀуси НАТО-ла саммитличиб кьабулбарилира бирар. НАТО-ла генеральный секретарь Столтенбергли багьахъур, Средиземный урхьула мякьла дявила цӀакьани се сабабли хурадарибти сарил ва Европала Союзла вакилтала сегъуна пикри леба гьачамлис таманни бурес хӀейрусра или. Ил масъала нушани Европала Союзличил пикрибарили дузес гӀягӀнибиркур, Эгейский урхьулизирти дявила цӀакьанала бузерила опытличи хъариихъули или. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Сания Чапиевани, режиссер Роза Муртузалиева.